Pamiarsa, kekerep dados silih tunggil UMKM sané meriahang Bulan Bahasa Bali warsané mangkin, sané ngawit mamargi tanggal 1 Fébruari kantos 28 Fébruari. Pinaka seniman tur pangrajin kekerep, I Madé Swastika maosang, rauhé mangkin kekerep soroh rangda dados gegambaran sané akéh karereh pragina sané wau mlajah ngigel rangda antuk ngamiletin wimbakarannyané. Kekerep pinaka kain sané madaging rerajan aksara miwah gegambaran, dados karya seni sané katanyani kanggén olih krama ring pelawatan, pralingga sesuunan marupa barong, rangda, miwah sané lianan. Kekerep dados silih tunggil UMKM sané meriahang Bulan Basa Bali warsané mangkin, sané ngawit mamargi tanggal 1 Fébruari kantos 28 Fébruari. Pinaka seniman tur pangrajin kekerep, I Madé Swastika maosang, rauhé mangkin, kekerep soroh rangda dados gegambaran sané akéh karereh pragina sané wau mlajah ngigel rangda antuk ngamiletin wimbakarannyané. Swastika maosang, daweg warsa 2021 ngawit nglimbakang usaha seni kekerep nglintangin platform digital. Sané sadurungnyané usaha puniki duén bapanipun, sané pinaka seniman tur pangrajin kekerep saking Peliatan Ubud. Tidak salah, tahun 2021, awal dari muncul kekerep, akun Kekerep Art niki, memang tujuan awalnya yang ingin, apa namanya, memperkenalkan hasil karya dari Bapak. Karena dulu Bapak memang pengrajin kerep dari kayaknya dari remaja, cuma tidak terdokumentasi dengan baik. Makanya tiang buatkan media, platform digital untuk bisa memperkenalkan hasil-hasil karya dari Bapak. Tapi memang, apa namanya, seiring waktu berjalan, tiang pun juga ikut termotivasi gitu. Ingin, apa namanya, ingin membuat sesuatu yang berbeda, makanya tiang banyaknya fokus di media digital, tetapi kontennya tetap konten-konten yang berkaitan dengan kerep. Ring sajeroning ngripta kekerep, dané muatang kain katun utawi blacu, piranti nganggén nglukis kadi potlot anggén ngambar sket, nebelang gambar nganggén drawing pen, cat akrilik selem, saha kuas pangékés. Lukisan kekerep nganggén tangan kajantenang awet, tur nénten luntur yéning kenin toya. Sajeroning ngaryanin kekerep ukuran 1 kali 1, muatang galah pinih gelis 1 tengan bulan. Motif sebenarnya banyak sekali karena kita mengambil referensi itu juga dari naskah lontar. Apa sesuai dengan pesanan aja? Kadang bisa menyesuaikan dengan pesanan atau kadang juga kita menginterpretasikan sendiri. Misalkan kalau ada yang ingin pesan untuk kerep celuluk, misalkan itu, ya kita menyesuaikan bisa karakternya celuluk. Kalau waktu ini juga ada yang memesan kober. Kalau biasanya kober itu kan identik dengan Hanoman, dengan Garuda. Tetapi ada yang ingin membuat kober dengan bentuk kepala-kepala yang berbeda, misalkan kepala kerbau, kepala anjing, misalkan buta ulu asu itu, misalkan seperti itu. Jadi kita menyesuaikan juga dengan permintaan yang diinginkan. Kalau saat ini rangda. Ya, karena memang sedang, bukan sedang musim-musimnya sih. Cuma banyak yang anak-anak muda itu sedang termotivasi untuk belajar tari rangda. Apalagi sekarang kan banyak-banyak lomba-lomba yang berkaitan dengan tari rangda gitu. Jadi punya koleksi pribadi juga di rumah gitu. Misalkan, oh, ngidep aku, Sang Hyang Cuntiang Mangalaya. Juliana, miwah Angkat, Bali TV.